Donk, bann kamarad de lapres, lapres ekrit, lapres parle, lapres osi indepandan, bann dimoun ki osi fer le zournalism indepandan e osi freelance, bann dimoun ki osi kominike depi lor social media, e osi tou bann dimoun de lasosiete sivil ki osi pe swiv nou lor tou bann rezo sosio e atraver lapres ekrit e parle. Zordi, se enn moman istorik pou tou nou bann kamarad ki la, ki nou finn pran enn linisiativ pou nou lans enn nouvo parti politik. Avan ki nou rant dan le vif di size, nou, o sin di parti Nouvo Demokrat, nou salie avan tou kouraz, perseverans de nou dam de fer, Véronique Leu-Govind, ki nou aplodi li. E kouma dan tou bon travay, ou bizin enn madam met so lame, donk se Véronique Leu-Govind ki pou lans nou nouvo parti politik, Nouvo Demokrat, avek so priz de parol dan sa konferans de pres la, mintnan. E mersi Khushal, e bann kamarad lapres, ekrit, parle, e tou bann kamarad ki pe swiv nou live, bonzour. Bon, si de semenn de sela, zot ti dimann nou si nou pou la zordi, nou pa ti mem expect ki zordi nou pou bizin vinn la. E, me nou fer seki nou kapav. E dezole, nou bizin pran desizion ki bizin pran pou lepei. E kouma zot kone, nou tou isi demisioner di PMSD. Ena la enn kamarad ki mo salie, Serge, ki akote mwa, ki dan PMSD 42 an. Depi 42 an, e li pa fasil pou nou tou isi ki nou bizin kit nou parti. Pou zordi vinn kre enn nouvo parti. Kifer? Parski nou nepli ena mem vizion ki nou parti. Nou nepli anvi al dan mem direksion ki leparti inn pran se dernie tan. Nou tou kone kan nou dan enn parti politik, ki nou pronn lademokrasi, e nou pou bizin, nou pronn lameritokrasi, e se dernie tan, i nepli ena kominikasion, i nepli ena konsiltasion, e osi leparti an limem inn vinn enn otokrasi. E dezole, nou, nou pa kapav swiv, me pou mwa personelman, kan mo'nn kit le PMSD, se avek enn gran tristes, parski se enn parti ki mo'nn la, mo'nn travay, mo'nn devoue, mo'nn donn depenn. A okenn moman, kan PMSD ti dan problem, mo'nn kit PMSD. An 2017, apre eleksion parsiel, Madam Leu-Govind inn la, tou bann kamarad inn la. An 2019, idem, nou perdi eleksion, me nou la, nou akrose, nou travay, nou remont leparti. Mwa, mo'nn rant dan le PMSD antan ki prezidan District Council. Nou'nn la, nou'nn lager, nou kit le gouvernman an 2016. E mo perdi partou. Mo ti prezidan Dumont Heritage Trust Fund e prezidan District Council. Bann avoy mosion tir mwa. Mo relager, mo releve. Mo revinn prezidan District Council e a sa lepok la, se mo tousel ki ti ena enn stati dan leparti di PMSD. Tou dimoun ti'nn down, nou'nn relev nou parti, nou'nn amenn li kot li ete zordi. Me zordi, li sagrinan pou nou trouve ki sa bann dimoun ki la la, sirtou Richard, Khushal Lobine, Véronique Leu-Govind, ti napli ena zot plas dan leparti. Parski nou pa bann swiver, nou pa bann yes men, kouma nou dir, e nonpli nou anvi et vaz a fler, kouma le lider de lopozision dir. Li pa anvi vaz a fler enn lalians, nou, nou pa anvi vaz a fler enn parti. E nou, nou la zordi, nou pran desizion. Mwa, pou mwa personelman, mo ti pran desizion pou aret fer lapolitik, parski telman mo ti degoute. Li pa posib ki nou ena enn parti politik, pran nou. Premie lalians ki nou ti fer, akor ki nou ti fer, nou ti al avek le Travayis e le MMM. Tir nou laba, anvoy nou dan lespwar. Lespwar zordi vinn enn dezespwar, repran nou, reanvoy nou dan lalians MMM e Travayis. Me zordi, rekase, me kot nou pou ale? Kot nou pou ale zordi? Nou nepli ena vizion, nou nepli kone, nou parti inn kase kouma enn servolan. Enn servolan ki'nn kas lakord e ki'nn kas so difil, me nou, nou pa le sa. Nou la zordi gras a bann kamarad Richard Duval, Khushal Lobine ki'nn ankouraz mwa, dir mwa, "Non, Véronique, pa fini la. Vini, nou mont enn ti zafer ansam, nou mont enn nouvo parti." E dan sa parti la, li pou bien striktire. Se enn parti ki pou pronn lademokrasi, kouma nou trouve so nom, se Nouvo Demokrat. E dan sa parti la, tou dimoun pou lib. Tou dimoun pou lib pou partaz so lide. Nou ena tou sa bann dimoun ena talan la. Nou ena ki so fam, ki so zom. E mwa, personelman, mo invit tou dimoun. Tou dimoun vinn ralie deryer nou. E mo ena enn kiksoz pou dir, enn mersi, remersiman profon pou sa de lider istorik, kouma nou dir, Paul Bérenger e le Dokter Navin Ramgoolam, ki yer inn akeyir nou, trwa dimoun, enn parti ki pa ankor lanse, se zordi ki pou fer lansman, e zot inn akeyir nou dan lalians, e nou remersi zot pou konfians ki zot, zot inn plase dan nou, e sa konfians, se nou lider ki ti bizin plas sa dan nou. E mwa, mo demann eskiz, mil eskiz a mo bann kamarad PMSD ki mo'nn bizin kite. E zot inn dir mwa, "Véronique, to'nn kite, to pa'nn dir nou kifer, to pa'nn rakont nou nanye." Mo'nn kite, se mo desizion personel e mo pa ti anvi inflians le desizion de mo bann kamarad. Sakenn so swa, nou, nou swa isi, me nou pena okenn ranker, nou pena okenn amertim. PMSD bizin dir enn parti ki nou tou inn ladan, nou'nn travay, ena bann moman ere e malerezman, nou simin separe la. Li ena so konviksion, li ena so konba, nou, nou ena nou konviksion, nou konba, nou konba, se zordi, se lademokrasi, egalite de sans e sirtou lameritokrasi. Nepli kapav bef travay, souval manze. E la, mo pas nou kamarad Khushal Lobine laparol e mo dir tou dimoun mersi ki'nn ankouraz nou e ki pe swiv nou zordi. E nou ena boukou zenn ki pe atann pou ader le parti. Mersi. Mersi. Mersi, Véronique. Mersi, Véronique. Mintnan, mo ena leplezir pas laparol Richard Duval, ki pou adres zot. Sorry, deplas bann mikro. Toudabor, bonzour bann kamarad de lapres e bann internot e osi mo bann mandan de la sirkonskripsion nimero 12. Mersi pou zot prezans. Avan mo vini gramatin, mo ti pe fer enn lapriyer e mo ti ena enn panse toutswit pou mo papa. La, de par le konba ki li'nn amene pou le PMSD, sa lalit ki li'nn amene pou le PMSD, e seki ramenn mwa azordi pou dir ki mo'nn demisione du PMSD e mo teribleman atriste, mo kapav dir zot. E swit a mo demision, mo finn pran mo distans du PMSD, evidaman, pou bann rezon evidan ki zot kone dan enn let ki mo'nn ekrir. Li ti parti mo papa, ki mo ti pe respekte, me, e osi enn parti kot mo'nn grandi, enn parti kot mo'nn fer mo karyer politik. E si zordi, seki pe reyni nou zordi, se matin, se ki nou ti oblize fer enn parti politik. Nou kamarad Khushal, Véronique, Varenne, tou bann kamarad ki la, prezan, zot deryer nou, bann konseye, zot deryer nou, e zordi, lansman du Nouvo Demokrat. Nouvo Demokrat, seki ve dir enn mouvans, enn mouvans, e dan sa mouvans la, nou ena nou mision, nou. Nou ena enn mision. Nouvo Demokrat. Nou ena nou mision, se liber sa pei la, de sa gouvernman otokrat la. Deryer sa bann otokrasi ki nou pe viv la, nou ena enn gouvernman dominer e nou trouv li partou. Nou ena enn gouvernman ki pe pran le gaspiyaz, ki pe fer piyaz de bien de Leta. Nou pou bizin enn zour ou enn lot repar sa bann inzistis la. E li pa pou fasil pou repar sa si nou pran lepouvwar. Krwar mwa, Li pou bien difisil pou nou fer sa, parski nou bizin enn sanzman ki esansiel. Enn sanzman esansiel parski nou pa kapav permet, nou pa kapav permet, enn bann pwin ki mo'nn pran, se le re-anrezistreman bann SIM card. Nou pa kapav donn nou bann done, nou bann foto, zot pe vinn anpiet dan nou lavi prive, bann kamarad. Nou pa kapav toler sa. E sa vites ki pe fer sa, nou tou nou kone, nou tou la, nou tou prezan, bann zournalis, nou bizin konsian de sa, seki sa bann la pe rod fer ar nou. Kot nou pe viv? Nou pe viv dan pei Poutine? Kot nou pe viv? Nou pa gagn drwa gagn gouvernman ki fer sa kalite lalwa la. E osi, la serte de lavi. Nou fatige koz li, me nou bizin kontign koz li. Parski toulezour nou rant dan sipermarse, toulezour sak Morisien, e sirtou sa bann dimoun pov la. Ou krwar li fasil pou zot zwenn le de bout aktielman? Mo pase partou, ke se swa dan mo sirkonskripsion, ke se swa dan lil Moris son ansam. Bann dimoun la fer ou pa. Ki kalite zot inn arive, ki degre zot inn arive. E nou bizin reget osi le IBA Act. Nou pa kapav ale e nou bizin ena enn sanzman dan bann amannman IBA Act. Li inperatif ki nou fer sa. Zot mem bann zournalis, zot kone ki zot pase parfwa. Me li inadmisib. E mo bizin dir ki, antan ke depite o parlman avek mo kamarad Khushal Lobine, nou pas par bann moman bien difisil. Bien difisil parski nou gagn enn Speaker ki bouli dimoun. Enn Speaker ki pa donn nou sans. Enn Speaker ki pa donn nou sans poz kestion. Ou pa gagn drwa fer nanye pou poz kestion kont gouvernman, li aret ou. Nou pa kapav. Me mintnan ki nou ena sa parti ki apel Nouvo Demokrat la, tou bann dimoun vilnerab, mo fer enn lapel a sa bann dimoun vilnerab la, de lasosiete, pou ki zot kapav kont lor nou sa parti la. Pou ki zot tou kapav retrouv zot dan sa parti la. Parski nou pou enn parti de proksimite. Ke se swa Khushal, ke se swa mwa antan ke depite, ke se swa tou nou bann koleg ki asi a ma tab e deryer mwa. Sa parti ki apel Nouvo Demokrat, se enn parti ki pou get bann dimoun oba de lesel. Nou pou ed sa bann dimoun la otan ki nou anvi, me fode osi ki zot retrouv zot dan lafilozofi de sa parti ki apel Nouvo Demokrat la. Manier ki nou pou travay, manier ki nou pou travay dan lintere pei la. Li extrememan inportan sa. Li extrememan inportan ki nou gagn bann valer, bann valer imenn ki nou pli trouve dan sa pei la, sa bann dernie tan la. Nou bizin align nou avek sa fil kondikter de Gaëtan Duval la. Manier ki li'nn fer politik, nou pou swiv sa laligne la. E nou bizin ena bann prinsip, kouma bann prinsip ki nou ena, e manier ki nou demisione. Nou ena sa prinsip la. Nou ena li ine an nou. Nou pa bizin al rode sa. E li inportan osi ki nou ena nou sinserite. An politik, si ou pena sinserite, napa fer politik. Si ou pena sinserite, ou pena respe pou ou prosin, me pa fer politik. E mo papa ti dir mwa enn zafer. Kan to fer politik, to bizin kontan dimoun. Si to napa kontan dimoun, napa fer politik. Me nou dan nou parti, Nouvo Demokrat, nou pou pran sa politik la e nou pou fer politik koumsa. Nou krwar dan enn reel sanzman. Enn sanzman ki pou amenn sa pei la kot li bizin amene, kot mo ti ete avan. Nou krwar dan latransparans. Nou krwar dan latransparans. E mo osi, mo tenir osi a remersie tou bann internot ki'nn montre zot sipor sa bann dernie tan la. Pou Khushal ek mwa, kan nou demisione, pou Véronique, pou nou tou ki lor sa latab la. Zot montre nou'nn gagn bann bann mesaz inkrwayab, extreman pozitif. E se sa ki ankouraz nou pou fer enn parti politik pou vinn ankor plis. Antan ki dirizan, sa enn bann dirizan sa parti la, avek mo bann koleg ki asize zordi lor sa latab la, mo kapav dir zot ki nou bizin absoliman ralie tou bann dimoun ki santi zot orfelin. Tou bann dimoun, mo papa ti apel sa bann Joe. Tou sa bann ansien Joe ki santi zot orfelin. Mwa, mo pa'nn gagn lokazion pou vinn divan pou fer politik, mwa. Me zordi, mo kapav dir ou, mo pou gagn lokazion pou exprim mwa, mo gagn lokazion pou exprim mwa, mo pou gagn lokazion pou desann lor terin, kouma zame dimoun inn trouve dan zot lavi. E zot pou trouve. E mo kapav dir zot ki sirtou, nou pou ena enn panse spesial, nou pou pran enn politik pou bann pov. Bizin get sa bann dimoun pov la. Zot inn apovri depi 2019, depi ki MSM inn vinn o pouvwar. E zame nou pou les zot tonbe. E osi, nou bizin touzour, nou pou touzour gard nou laport ouver, parey kan mo ti eli an 2005, 2010. Mo ti eli, me selman zame mo laport biro inn ferme pou ki ki se swa. Mo dir ou laverite, zame. Tou dimoun ki ti pe sorti Mahebourg, ki ti pe vinn get mwa, zame mo'nn les zot tonbe. E Khushal osi ena enn politik de proximite koumsa. E nou tou bann kamarad nou parey. Nou pou pran sa, nou pou fer li, e nou pe fer li aktielman dan lopozision. Nou bizin ki sak Morisien, sak Morisien kapav manz a zot fin. Bizin sa. Ki laklas mwayenn pa kontigne apovri. Laklas mwayenn inn dekale. E nou sir de sa, mo sir seki mo pe dir. Ki bann institision retrouv zot bann let de nobles. Zot kapav dir seki zot anvi lor Navin Ramgoolam. Me kan Navin ti la, Navin Ramgoolam, zame li ti a okenn moman tous nou bann institision. Zame, zame nou trouv Navin fer sa. E se dan sa mouvans la, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, ki nou pou travay ansam. Nou pou ena enn program ansam. E nou pa pou les okenn kominote tonbe. Sa, se inportan ki zot tande. Nou pou la pou zot. Nou pou touzour la. E si nou anvi enn redresman, nou kapav, nou ena enn redresman ekonomik, nou pa kapav fer li san enn zistis sosial. Nou napa kapav fer li san enn zistis sosial. Nou napa kapav fer li, e antan ki dirizan avek mo bann kamarad Nouvo Demokrat, mo pou make sure, nou pou make sure ki zot santi zot, zot pa santi zot neglize e ki zot retrouv zot plas e zot dignite dan sa sosiete dozordi la. E mo pou termine pou dir, kouma Sir Gaëtan ti oubli, touletan ti abitie dir, li dir, okenn Morisien pa gagn drwa al dormi so vant vid. Se enn parol extraordiner. Se enn mesaz extraordiner. Parski nou bizin get nou pei avan tou. Sa se Gaëtan Duval ki dir sa. Me kan ou fer politik dan lavi, ou pa get ou pos, ou get lintere de lapopilasion. Parski se enn gato nasional sa. Mo pa'nn vinn la pou ranpli mo pos, mwa. Mo pa'nn vinn la, mo enn dimoun eze. Mo pa'nn vinn la pou ranpli mo pos. Mo'nn vinn la pou travay pou lepep. Nou'nn vinn la, sa parti, pou travay pou lepep. Se dan sa lespri la, mo pou termine pou dir zot, se dan sa lespri la ki nou demann zot tou, lapopilasion dan son ansam, ralie nou, ralie zot, ralie zot otour de nou parti Nouvo Demokrat, pou ki nou kapav liber sa pei la. Mersi boukou. Mersi. Mersi. Mersi, Richard. Toutswit, mo pas nou gran frer, Varenne Andy. Chers amis de la presse e bann kamarad internot, bonzour. E listwar pou retenir ki le 18 avril 2024, se enn nouvel esperans ki pe ne, avek lakreasion, avek le lansman d'enn nouvo parti politik sur lesikie zordi. Mwa, mo pou pran enn laspe pirman politik de seki inn arive, ki fer zordi nou trouv nou ena enn nouvo parti ki finn vinn lor lasenn politik, bann Nouvo Demokrat. Zot pou dakor avek mwa ki lalians Parti Travayis, MMM, PMSD, Dokter Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, Xavier Duval, inn travay depi preske 2 zan ansam, enn lekip ki'nn fer kanpagn atraver Moris, ki'nn fer konferans de pres, ki'nn fer bann reynion dan le kat kwin de lil, finn fer bann miting depi Mare d'Albert, Vacoas, Port-Louis, Flacq, Semin Grenier, ki sa lalians la pe vinn dir pep de Lil Moris, ki nou bizin travay pou fer le gouvernman MSM ale le pli vit posib, parski pei la kot inn arive, nepli kapav ankor les MSM diriz nou pei. Tout ete pou le mie dan le meyer de monn. Bon, Xavier dir Paul, Paul dir Xavier, Navin, ti bien. Sibitman, kan lakestion koumans poze, sertennman, nou pou al dan eleksion ki inevitab sa lane la. Lesoz inn akselere avek lademision de Vikram Hurdoyal. La, bizin aksantie le negosiasion, pozisionnman de bann kandida, profil de bann kandida, dan bann sirkonskripsion, e sertennman, dan enn gran lalians, ena bann tipti makadam, ena bann tipti sousi kelkepar, e a enn sertenn moman, finn exprim sertenn rezerv lor enn de kamarad lor lalis, e la, kan inn ariv sa, la ena enn zafer ki'nn deklanse. Ena enn zafer ki'nn deklanse, e adverser sa lalians la, MSM, kan li'nn trouv sa, sertennman, li'nn sot lor sa loportinite la, pou sey pran kontak, pou sey dezestabiliz sa lalians Parti Travayis, MMM avek PMSD. E la, bann azan, bann agwa, bann, mo pa pou dir tiatwa, mo dir bann azan, bann agwa, bann kourtie. E sirtou enn kourtie ki ti kandida an 2019 dan mo sirkonskripsion a Rose-Hill, nimero 19, ki mem dan so campaign manager, inn koumans negosie, koumans zwenn bann fiston. Kan zwenn bann fiston, Marsan Mervey inn rant an ze. Kan Marsan Mervey rant an ze, nou kone se money politics ki rant an ze. E money politics, nou kone kouma MSM pratik sa. Kone, kelke tan de sela, kan Nando Bodha demisione, li dir kan loder lamor fer letour enn parti politik, li tre danzere. Me zordi, se pa loder lamor ki fer letour, se loder larzan ki fer letour enn parti politik. Enn parti politik ki ena plis ki 65 an dexistans, zot inn fer tou avek bann propozision alesant, bann propozision mirobolant, kot fer bann propozision pou donn bann tiket, 12, 13, 15, e lor la, pou donn bann gro gro paktol, 10 milion par kandida. Se bann bet, se bann labwet, e sa amenn dezestabiliz sa lalians ki ti pe travay dan enn koezion, enn lekip soude. Sertennman, sa amenn sa dezestabilizasion la. E la, apartir la, kan nou trouv sa sitiasion la arive, bann negosiasion pe ale ofil de semenn ant Navin Ramgoolam, le trwa lider, Paul Bérenger, Xavier Duval, nou trouv bann ti zafer vinn plis konplike. Pozisionnman bann kandida, nou pa le X, nou le Y. Gramatin, nou pe bizin sirkonskripsion nimero 3, e li mwa ki mo dir, sirkonskripsion nimero 3, e ti'nn dir o depar ki tou bann sitting member ki dan parlman zordi, zot tou pou kandida dan prosenn eleksion. Sertennman, Parti Travayis ena so bann depite, MMM ena so bann depite dan nimero 3. Le Dokter Mohammad Khodabaccus, li'nn pozisionn li an tout lezitimite. E li'nn ariv enn moman kot li'nn fer zis lor Port Louis, enn aspirasion lezitim, normal, li ti interese pou et kandida. Me kan negosiasion inn koumanse, trouve li pa paret evidan ki pou kapav met enn kandida. E sa kandida ki ti ena an tet la, sete Dokter Khodabaccus, me finalman enn lot nouvo ki fek aterir, mo pa kone kot inn sape, li koumans travay sirkonskripsion la. E kan Dokter Khodabaccus inn konn sa, sertennman li'nn bez zarm, li dir, bon, nimero 3, ok, ferm paz, lor nimero 3, tourn paz. Nou'nn kontigne, nou'nn vini, vini mem, diskision la kontigne, zour apre zour, ranvwaye demin, 3 er, 4 er. Apre, sibitman, enn zour, trouv lor negosiasion, Khushal Lobine, depite, premie depite dan nimero 15, ki fer lafierte di parti, kan mo get so bann intervansion dan parlman, kan Richard Duval, ki enn PMSD pir san, li egalman enn tre bon depite ki fer so bann intervansion bien, sibitman zot inn deside, kan pous lalis, trouv Delacroix kot nou Richard, kot nou Khushal Lobine. Ou pa ti kone si pa ena profeser dan PMSD, met de ti lakrwa. Letan bann dirizan lezot parti demande, "Me kisannla lakrwa la sa?" Dir, "Non, pankor deside." Me ki deza sa? Kan enn kamarad, li exprim so lopinion, ki li pa dakor demin, parski nou okouran ki pe ena bann traktasion, e gramatin tou zournal, Navin Ramgoolam pe dir, "Ebien, mwa sa pe negosie." Me li normal nou pa dakor ek MSM. 8 an nou'nn dir seki MSM inn fer pei la. E zordi pa kapav sibitman enn kou, nou tourn lapaz, alor met enn lakrwa. La, bann zafer koumans antase, seki inn arive dimans, e seki Xavier Duval ti pe atann, ki bann la dir li ale. E la, li pas kouma enn martir, kouma enn viktim. Me non, Xavier Duval, li'nn al par limem, li dir negosiasion pa'nn abouti. Donk, sitiasion la vinn difisil, parski ti ena enn serten moman bann shopping list, kouma dir, le 25 desam, Père Noël pou pase. Me li pa evidan kan ou dan enn lalians, ou ena trwa parti, e trwa gran parti. Donk, apartir la, sitiasion inn vinn pir, inn vinn difisil. E seki kan mo pe dir Richard Duval avek Khushal Lobine la, zot pou'nn trouve bien ki le Dokter Mohammad Khodabaccus, sekreter zeneral di PMSD, li afirme. Li dir, "Wi, Richard ek Khushal pa ti pou gagn tiket." Me nou poz ou lakestion zordi, ki pese mortel ki Richard Duval inn fer, oubien Khushal Lobine pou pa gagn tiket dan sa lalians la? Kisannla sa de dimoun la vinn zene isi? Donk, li inakseptab. E nou, kan nou trouv sa, kan nou trouv sa inn paret, Xavier Duval refuse de fermer la porte au Parti Soleil. Ki ve dir sa? Ki ve dir sa? E nou, kan nou trouv sa, bann kamarad inn reflesi, bann kamarad ki ena konviksion, ki krwar ki nou finn amenn enn konba dan PMSD, parski, ou kone, pa kapav tou kiksoz zordi, MSM inn vinn pli gran meyer parti. Kan ou pran wikenn le 31 desam, Xavier Duval dir ou, ceux qui sont les Tchatois fortunés et tous les autres. Enn seri kritik, li fer prose net rezim MSM. Sibitman, pa kapav, MSM zordi, nou trouv nou enn alie avek MSM pou al dan eleksion zeneral. E li pa normal. E bann kamarad inn reflesi, inn reflesi bien, latet repoze, dir non, nou bizin lans enn nouvo parti, nou, parski li inakseptab. Tou bann kamarad ki la zordi, se bann kamarad ki krwar fermeman ki nou, moralman, nou pa gagn drwa et alie di MSM dan prosenn eleksion. Parski nou pa kapav dir yer, dan konfinnman, Molnupiravir, olie 9,75, ti'nn vann 79 roupi. Sibitman, nou pa kapav dir enn exper kontab, li fer erer. Zordi, nou pa kapav dir ki Soopramanien Kistnen, se pa enn asasina, se pa enn krim, e li inn swiside par li. Zordi, nou pa pou kapav vinn dir ki Private Prosecution Commission ti bon, nou fer enn erer, nou kit le gouvernman alepok. Zordi, nou pa pou kapav vinn dir ki FCC, Financial Crime Commission. E la, Xavier Duval dir dan interview le 31 desam la, FCC, linn koz enn seri zafer, e Speaker la, ou'nn gete Speaker la. Me ou panse eski nou, sa bann dimoun ki isi la, la kapav soutenir sa Speaker la? Bann kamarad, vwala, se enn nouvo parti ki pe kree zordi. Mwa, mo pe gagn lasans, pou la deziem fwa, le 23 out 1996, dan La Flore Mauricienne, mo ti enn parmi bann kamarad Rama Valayden, nou ti lans mouvman repiblikin. Nou'nn fer enn sakrifis an 2009, nou ti bizin kree enn parti politik, enn trwaziem fors politik. A lepok, ti bien difisil, nou dir, ok, nou merge, nou rant dan PMSD, Rama disoud MR, mwa, enn lekip, nou rant dan PMSD. Mwa, depi 15 an, 16 an, mo dan PMSD, mo'nn vinn vis-prezidan PMSD depi 8 an, e zordi, kone, nou ena kouraz, ena boukou kamarad. Seki pa korek, mo deplor sa. Enn sekreter zeneral enn parti, zordi kan ou pa dakor, ou enn vander, ou enn transfiz. Mwa, mo poz lakestion zordi. Kisannla ki transfiz la? Nou, nou koeran, ena, dan seki ti pe fer dan lalians avek Parti Travayis, avek MMM. Zordi, kisannla ki transfiz, ki pe sorti dan lalians la, pe al marye avek Parti Soley? Donk, bann kamarad, moralman, nou pa kapav fer sa. Politikman, nou pa kapav fer sa. E nou, nou kone, zordi, nou kone Lil Moris kouma ete, nou ena sondaz ki la, nou ena feedback ki la, nou kone nou ena ras-le-bol. Zot pou vini, zot pou vinn aroze dan bidze, pou donn gos adrwat siro, sipa kwa. Me lepep la fini pran so desizion. E sa pei la ariv ler pou ena enn sanzman dan prosenn eleksion zeneral ki vini. E isi, nou bann Nouvo Demokrat, sertennman ki li Richard, ki li Khushal Lobine, ki tou sa bann kamarad ki isi, nou trouv nou ansam pou servir lepei. E sertennman, nou panse nou se enn lavwa, kouma mo dir o debi, se enn nouvel lesperans ki pe ne. Hein, nou pou ratis larz, nou pou met striktir dan tou bann parti. E sirtou, enn parti, Véronique le prezidan, mwa mo vis-prezidan, nou pa kone kisannla ki pe negosie. Sibitman, nou trouv Adrien Duval pe al negosie ek Navin Ramgoolam. Enn lot zour, nou tann enn lot dimoun pe al negosie ek Marsan Merveille. Be, dan enn parti, ou ena enn striktir, ou ena enn biro politik, ou ena enn lasanble, ou ena enn striktir. E Paul Bérenger, dan so striktir, li inform so bann manm ki pe arive, ki pe pase, Navin Ramgoolam vinn parey, be kot nou non. Kouma dir, ena enn lakwizinn ki ferme, li pa evidan. E pou nou, vwala nou desizion zordi, e mo salie desizion, kouraz Khushal Lobine e Richard Duval, e tou bann kamarad ki prezan isi gramatin, mo krwar ki sa parti la, nou pou al ver bon por. Sa trin la, enn moman, mwa, mo dir, mo terminn lor la, vomie ou dan enn trin ki ou gagn plas debout, ou ariv o bon por, ki ou rant dan enn trin, ou asize, ena klimatizer, trin la pa demare ditou. Nou, nou kone dan ki trin nou ete, parski sa pei la bizin enn sanzman. Mersi, medam e mesie. Donk, mezami, mintnan finn ariv ler pou nou prezant zot ki ete sa, kifer Nouvo Demokrat, kifer nou finn kree enn nouvo parti politik, kifer nou apel li Nouvo Demokrat, e ki nou logo sinbolize, reprezante. Donk, tou bann Morisien pe fer le konsta, bann kamarad finn explike ki Lil Moris, nou pe pas par bann moman extrememan difisil. Pa zis difisil akoz kou de lavi, pa zis difisil parski bann zenes pe kit pei pe ale, me li difisil parski nou lademokrasi pe pran enn serye kou. Li extrememan inportan. Valer demokratik enn sosiete, li extrememan inportan. Se sa valer demokratik la ki fer enn sosiete progrese, li al ver enn landime meyer. Donk, kifer Nouvo Demokrat? Parski il y a urgence. Apre 56 an de lindepandans, ena enn irzans. Ena enn irzans pou nou revwar bann baz fondamantal de nou sosiete. E sa, li pas dan enn sosiete demokratik par lakonstitision. Donk, ou ena enn konstitision ki ena inanimite parmi bann manm de lopozision parlmanter e de lopozision extraparlmanter e de lasosiete sivil ki nou bizin revwar, ki ki nou bizin regete. Ena bann gran amannman konstitisionel ki nou bizin amene. Donk, se dan sa lalinie la ki Nouvo Demokrat li sitie li. Nouvo Demokrat, nou align nou parey kouma Rezistans ek Alternativ finn amenn so konba pandan dezane e dezane konsernan bann gran reform de la Konstitision. Me nou ena bann limitasion ki anpes nou al fer sa pa ki pou amenn sa reform la. Se ke ou bizin gagn enn mazorite trwa kar dan parlman. Donk, pou kapav amenn sanzman konstitisionel, ou bizin premierman ou et eli, dezieman ou gagn mazorite dan parlman, trwazieman li bizin enn mazorite de trwa kar. Lerla tou bann gran amannman konstitisionel, tou bann gran sanzman ki ou anvi amene dan lasosiete morisienn, ou pou kapav fer li. Donk, sa logo ki zot pe trouve la, se enn arbre de la démocratie. Bon, zot pe konstate, se enn zarb, li anrasine dan lasosiete, dan mama later, parski si ou rasinn demokratik li for, ou pie pou tini ferm, e sa lame de lespwar ki li mont osiel, li reprezant laliberte. Li liber sa bann fey la, li liber sa bann feyaz la, parski sa, li reprezant ou laliberte. Tou dimoun dan enn sosiete demokratik, nou kontan nou laliberte. Laliberte pou nou kapav asize koze, laliberte pou nou kapav exprim nou, laliberte pou nou pran bann aksion dan nou lavi prive, me laliberte avan tou pou nou viv lor nou later. Donk, zordi, nou pe trouv enn deriv de sa bann liberte la. Ke se swa pou le zournalis, pou nou le politisien, pou lasosiete sivil, ou pe gagn enn gouvernman ki pe dirize kan fer ou per. Kouma ou lev ou lavwa kont enn gouvernman, li fer ou per. Ouswa li servi bann institision kont ou pou fer ou per, ou amenn bann reprezay. Donk, Nouvo Demokrat, nou le Nouvo Demokrat, nou finn trouve se le moman oportin pou nou amenn enn boufe der fre dan lapolitik morisienn. Biensir, ena plizier parti politik ki finn vini, ki pe pronn mem valer, me kan ou pronn bann valer demokratik, li pa restrenn sa. Li ouver a tou lemonn. Donk nou, nou anvi amenn nou kontribision dan devlopman sosial, ekonomik e konstitisionel nou pei. Donk avek nou lanbision ki, avek nou lanblem, sa arbre de la démocratie la, nou anvi ki, koumadir, nou amenn sa er de laliberte la. Donk, nou parti, se enn parti ki mintnan nou pe al met bann striktir an plas, se enn parti ki pou extrememan demokratik, parski la, nou pe atel nou avek tou bann kamarad ki finn reini, bann kamarad ki ena kouraz, bann kamarad de bonn volonte, me osi bann kamarad ki pa finn per pou afis zot piblikman devan lapres, devan lepiblik morisien, parski zot pa finn per pou dir ki nou pou vinn defann bann valer demokratik dan sa pei la. Donk, nou bi, se ke dan le zour a venir, nou pe fer laredaksion de nou konstitision pou le parti, nou pou fer bann gran asiz pou invit tou bann kamarad ki finn exprim zot swe, boukou dami, boukou dimoun ki pa ti dan lapolitik aktiv, boukou bann personn indesi, me boukou de personn de lasosiete sivil ki finn exprim zot, ki zot finn salie nou. Kifer zordi nou devan zot mintnan? Parski nou finn gagn enn elan de sinpati, de solidarite extraordiner ki finn donn nou enn lankourazman pou nou lans enn parti politik. Donk, nou retrouv nou dan lespas demokratik e politik nou pei, kouma Varenne inn dir, kouma Véronique finn dir, kouma Richard finn dir, se enn zafer istorik ki nou pe fer. Biensir, nou ti ena boukou valer ki finn permet nou fer de lapolitik, nou pe gard lemem valer e nou pou progrese avek lemem valer demokratik. Donk, valer di zour, Nouvo Demokrat, yer, nou ti finn gagn enn rankont avek le dokter Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, mwamem, Véronique e Richard, nou finn gagn bann diskision frans, konstriktiv, kot kan nou finn sorti, nou pa'nn bizin tarde, pa'nn bizin terziverse pou dir ki Nouvo Demokrat, li enn partner ansam avek Parti Travayis e le MMM pou nou al fer miting 1 Me dan Port Louis ansam. Me osi, Nouvo Demokrat, li an alians avek le Parti Travayis e le MMM pou nou al dan prosin eleksion zeneral ki pe vini kapav dan le semenn e mwa a venir. Donk, nou konba, nou lalit, li finn lanse. Kot nou finn ete, se enn konba konstan, parski ki mwa, ki Véronique, ki mwa, ki Véronique, ki Richard, ki Varun Andy, ki tou sa bann kamarad ki la. Mo trouv boukou bann kamarad, Yannick Cornet, mo trouv Ruben Mooroongapillay, Serge, Serge, enn kok de ras, kouma nou dir. Donk, avek tou bann lezot kamarad ki la, sa bann madam ki la. Donk, kifer zordi nou pe anvi lans sa mouvman la, parski nou pe gagn enn soutien, enn soutien de sa lamas silansiez ki anvi trouv nouvote. Donk, nou, nou pe fer lapromes a lepep morisien ki Nouvo Demokrat, li pa pou zis lor papie. Nouvo Demokrat, li pou dan so aksion. Nouvo Demokrat, li par so fason de fonksione. Lakoz sa, leparti, li pena ni lider, ni sekreter zeneral, ni prezidan, ni trezorie, nou pena nanye. Nou ena bann kamarad de bonn volonte ki finn renir kom bann manm fondater de Nouvo Demokrat. Se mintnan ki nou pou amenn enn lasiz e dan enn fason demokratik avek tou sa bann kamarad ki pe rezwenn nou la, nou pou fer veikil nou konstitision e lerla, dan le zour a venir ou le semenn a venir, depandan lezevennman, nou pou kapav lans le striktir e bann atelie ki nou pou lanse. Me mo kapav dir zot ki sa konba ki nou finn komanse o sein di PMSD, nou pe kontigne li. Sa konba pou laprofondisman de la demokrasi. Mwa, mo finn rezwenn le PMSD an 2017, kan li finn kit le gouvernman konsernan sa fame Prosecution Commission Bill. Mo finn farousman opoz mwa a lalwa Financial Crimes Commission Bill, ansam avek mo kamarad Xavier-Luc Duval dan parlman. Nou finn pran bann pozision tre, tre dir kont sa lalwa la ki mintnan finn vote, e se enn lalwa ki pe et konteste an Kour Siprem parski li kont le provizion de la Konstitision. Nou pran le mem valer, nou ti finn demar enn gran kanpagn kot nou finn kontakte lasosiete sivil. Xavier-Luc Duval ti pe prezid enn komite kot nou ti pe rediz enn manifes elektoral pou lalians Parti Travayis, MMM e le PMSD. Mo ti form parti de sa komite la. Donk, nou, Nouvo Demokrat, nou pe kontigne avek sa batay la o sein de lalians de lopozision parlmanter. Donk, malerezman, pou bann rezon ki tou nou bann kamarad finn evoke, le PMSD finn kit sa lalians la, finn ale. Nou swet le PMSD bonn sans dan so lavi politik. Nou, Nouvo Demokrat, nou pe pran semin pou sov lepei. Pou nou, se lepei avan tou, sovgarde lademokrasi, e nou extrememan ere ki nou pe gagn lokazion ansam kouma enn partner avek le Parti Travayis, le MMM, e avek le soutien di Dokter Navin Ramgoolam e Paul Bérenger pou nou aspir sanz destine sa pei la. Nou anvi aport nou kontribision pou kapav amenn enn Lil Moris meyer. Nou anvi balizonn Lil Moris avek bann reform institisionel e konstitisionel, e nou ti finn pran langazman dan konferans konstitisionel ki Rezistans ek Alternativ ti finn fer, kot nou dir avek enn sel lavwa, nou anvi amenn enn reform elektoral. Nou anvi osi aprofondir lademokrasi rezional, kouma zot tou kone, dan bann lavil, ki dan bann vilaz, lademokrasi rezional pe et bafwe. Dan bann lavil, nou pa finn gagn eleksion pandan plis ki 9 an. Donk nou, nou pe ralie nou avek le Parti Travayis e le MMM pou dir dan enn prosenn gouvernman, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, nou pou amenn bann amannman konstitisionel pou met dan lakonstitision ki eleksion pou administrasion rezional li obligatwar tou le 5 an. E nou osi dir ki nou pou aprofondir lademokrasi konsernan bann drwa pou lekolozi. Vous zot, Wakashio, ti enn eye-opener. Donk, dan lakonstitision, nou anvi osi, nou, Nouvo Demokrat, bouze kouma enn parti ki pronn osi enn batay pou nou lekolozi, pou nou lanvironnman. Nou anvi enn pei, enn gouvernman ki pou fer so lekonomi bouze atraver lekolozi. Donk, tou sa bann santie la, nou pou met an plas, E nou demann lepep morisien, ralie zot deryer lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, e mo donn randevou tou bann Morisien, tou bann patriot, tou bann demokrat, le 1er me, dan Porlwi, lor platform Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Mersi bann kamarad pou zot atansion e mo swet zot tou bonn sans e si Dieu le veut, tou sa bann kamarad ki prezan la, nou pou rezwenn zot dan le zour a venir pou prezant zot ankor ki nou pou fer. Mersi boukou. Biensir, si zot ena kestion, most welcome. Ou kone, malerezman, nou, kan nou fer lalians, nou pa fer lalians lor tiket. Nou pa lager pou fer lalians ou kas lalians lor tiket. Nou finn fer enn lalians pou nou kapav amenn nou kontribision pou promouvwar enn nouvo proze de sosiete. Donk sa, li pou vinn an tan e lie. Nou fini dakor, nou fini agree. Donk nou, kouma enn bon demokrat, ansam avek nou partner, le Parti Travayis, le MMM e bann manm Nouvo Demokrat, nou pou anons li a lapopilasion an tan e lie. Kouma mo finn dir ou, si ou finn ekout mwa bien, ou trouve, nou fini diskite, nou fini fer lalians. Donk pou nou, se pa, kouma dir, revini rekoze. Lalians inn fini fer, diskision inn fini fer, nou pou anonse insesaman. Donk nou pou atann tou bann eseans ki pou ena, nou pa kone si nou pou ena bidze, ouswa nou pou ena parlman ki pou disoud, me biensir. Donk nou ena nou bann proze de sosiete, nou ena nou manifest elektoral ki nou osi, nou pou amenn nou kontribision avek nou lekip, avek bann proposal ki nou fer, me mo kapav rasir ou, mo kapav rasir lanasion morisienn, Nouvo Demokrat, li an alians avek le Parti Travayis, le MMM, nou finn tom dakor lor tou zafer, e an tan e lie, pou ena enn platform ki nou pou vinn atraver lapres anons a lapopilasion morisienn nou lakor elektoral, me osi nou lakor pou amenn enn proze de sosiete pou enn nouvel Ile Maurice. Khushal Lobine ti an tet de lis an 2019 dan nimero 15, Richard dan nimero 12 e Véronique dan nimero 14. Eski zot bizin zot bann manda, zot koze enn tipe kan zot demisione? Eski zot bann manda ankor aport zot soutien? Ben, wi. Véronique avek Richard, avek mwa mem, ou kone, nou kapav ena enn zafer dan nou leker, setadir nou dir, ok, me what next? Nou finn demisione, ki nou fer? Mo retourn dan ma profesion, mo asize, mo get sinema, Véronique aret fer politik, Richard aret fer politik, ti bann swa. Me sa lankourazman, sa lantouziasm di pep morisien ki anvi trouv enn nouvel fason de fer de la politik, sa lankourazman ki nou finn gagn extraordiner, enn vag de sinpati. Biensir, zot swiv le rezo sosio, nou pa ziz nou aksion atraver le rezo sosio, me li enn, on va dir, enn sample de la sosiete morisienn. Plis boukou dami, ena boukou kamarad ki la, tousala, se bann soutien ki nou finn gagne. Donk, Varenne, mwa mem, Richard, Véronique, Ruben, Yannick, Zafir Fotlou, Jocelyn Permal, Serge Coq-Deras, Zafir Fotlou, enn konseye minisipal a Curepipe. Jocelyn Permal, enn konseye minisipal. Nou ena bann konseye vilaz. Nou ena bann ex-manm de lexekitif, ex-asistan sekreter zeneral. Tousala, nou'nn asize, nou finn konserte, nou finn dir, get sa, inn ariv ler mintnan pou nou gagn enn lespas pou nou kapav exprim nou an tout liberte, dan lademokrasi, me osi an respektan le paramet legal de nou pei. Donk, pou nou fer sa, nou kree enn nouvel mouvans, e se enn nouvo parti politik. Zordi, Nouvo Demokrat devan zot, nou ena bann gran lanbision pou le pei, pou servir le pei, parski pou nou, se le pei avan tou. Ben, lalians, nou finn deside ki nou pe al le 1er me ansam. Pou nou, se enn gran eseans. Nou pe dir ki nou a enn tourne istorik de nou pei, kot nou bizin ralie lanasion morisienn. Le patriotism bizin prime. Donk, nou pe demann, invit tou bann patriot, nou pe konsantre pou le 1er me, le Parti Travayis, le MMM, mintnan le nouvo parti ki nou ena, Nouvo Demokrat, nou pou ansam, nou pou siyone, nou pe al fer enn pelerinaz politik pou dir lapopilasion morisienn, zot plas, se le 1er me, dan Port Louis, lor platform Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. revoir la dat des élections, zot pe dir ki, par exanp, kan zot inn aprann la demision o sein de sertin parti, zot inn dir ki si zot ti anvi sanz la demision depi lontan, zot ti bizin fer li. Donk, ki zot reponn a sa bann kritik la? Be, vwala, seki nou reponn a sa bann kritik la, se lakoz de sa ki nou finn regroup nou o sein parti politik. Nouvo Demokrat, kifer nou la, tou se bann tet pansant, sakenn ena so fason de fer de la politik. Véronique, enn fam batant dan so sirkonskripsion, pli gran sirkonskripsion, extrememan gran, al partou. Richard, mwamem, Varenne, donk avek tou bann kamarad ki la. Me kifer nou pe vinn la, parski nou finn gagn zisteman boukou de zan ki ti indesi, boukou de zan de la sosiete sivil ki pa ti interese avek lapolitik, zot inn krwar dan nou, zot inn kontakte nou, zot dir nou, be kifer zot mintnan, zot pa pran ledevan? Aret zwe le segon kouto. Vinn de lavan, zot ena bann lide, zot debat li. Mo rapel ou, si ou ekout mo maiden speech dan parlman an 2019, mo ti koz zis 17 minit. Ki mo ti dir? Mo ti dir pei la pou progrese, bizin ena bann sanzman sistemik. Li pas par bann gran reform konstitisionel. Sinon, ou pou tir misie X, ou pou met misie Y, le sistem pou res parey. Donk, lakoz sa, nou pe ralie nou avek le de pli gran parti di pei, de parti istorik ki elektoralman pe al ver enn gran viktwar. Donk, nou anvi partisip dan sa viktwar la pou nou kapav konsolide, pou nou gagn enn mazorite plis de trwa kar pou amenn sa bann sanzman la. Si ou disperse, si sakenn pran so lide e li al veikil li on its own, e lerla nou dir nou pou amenn sanzman on our own, li pa pou arive dan le sistem elektoral aktiel. Nou bizin realis. Nou, dan Nouvo Demokrat, nou realis ki tousel, kanmem li pou pran nou 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, mem ou pou pran 100 mezir, 200 mezir, ou dir nou pou fer sa, ou napa pou kapav fer li si ou pa gagn eleksion, ou pa gagn mazorite trwa kar dan parlman pou sanz lakonstitision. Because brain drain, sanzman. Ena boukou parti politik ki sorti Nouvo, me ou de kote de Nouvo Demokrat, ki ou ena pou apersevwar bann zenn ki ena lintansion? Be, lakoz sa nou apel nou Nouvo Demokrat, parski nou pe get lademokrasi avek enn lizie nouvo. Parski, get la, nou pa finn vinn prezant ou enn lekip ki nou dir kisannla lider, kisannla sekreter, kisannla prezidan. Se enn lekip kolegial. Nou tou ansam, latet pansant, parey kouma ou trouv nou logo, ou gagn tou sa bann petal la, bann fey la, zot tou parey, mem egal. Ena 34 petal ladan. Tou egal, tou mem grander, tou mem dimansion, tou mem aspirasion. Donk nou tou parey la. Se enn lafors ini. Ansam, nou vinn ini, parski kifer, nou krwar dan bann valer demokratik. Mintnan, parski nou finn demar, nou finn lans nou logo, nou non, mintnan nou pou met lezasiz demokratik pou nou kapav met le striktir di parti, e lerla nou pou bouze, nou pou gete dan ki fason nou pou amenn bann striktir modern. Lakoz samem nou pe dir ki nou finn gagn boukou dankourazman avek lasosiete sivil sirtou, me boukou dindesi ki dir tou parti politik ki kree tou parey. Zot vini, zot prezant enn lider, zot prezant enn lekip, me apre zot ale. Non. Se enn lekip kolegial e nou finn yer ratifie, nou finn gagn nou premie komite avek bann manm fondater, nou finn ratifie ki pou le bezwin pou fer le parti bouze, pou le bezwin pou nou kapav al delavan, nou finn angaz mwamem, Véronique e Richard kom portparol pou nou kapav bouze. Me osi, nou pou gagn plizier bann lezot kamarad ki pou partisipe, pou propaz nou bann mesaz Nouvo Demokrat lor bann radio ou atraver bann interview, pou sa zot kapav kontakte personelman sa bann dimoun la. Zot tou ena drwa laparol e zot tou ena enn liberte dexpresion, parey kouma ou finn trouve isi. Petet, permet mwa nek azout enn zafer lor seki Khushal inn dir. Ou'nn bien poz lakestion, kifer bann zenn pe kit pei pe ale? E nou tou kone kifer. Parski pei la, zordi, bann zenn ena enn dezespwar, pena loportinite, zot tou pe al imigre, pe al Kanada, pe al Ostrali, pe al Lerop. E sa, li enn de bann seval de batay de Xavier Duval. E zordi, si ena kikenn ki responsab akoz enn lexod de bann zenn, se bien sa gouvernman ki o pouvwar. Mo fer enn ti koreksion. Mo ena mo ti frer la. Mo ena mansionn Jocelyn Permal. Mo pe panse ti ena enn footballer Fire Brigade, ti apel Jocelyn Permal. Li apel Julien Permal, konseye minisipal a Curepipe. Me biensir, mo pa kone si li pou kontign res konseye ou sa zot pou revok li. Mo pa kone. Sirman. Donk, me mintnan, lademokrasi a swiv so kour. Sirman. Dernièrman, Xavier Duval, piblikman, li refit bann negosiasion avek MSM. Yer, Dokter Ramgoolam dir sa, li konfront li an prive, li pa vinn dir nanye. Ou, E plizier fwa dan boukou de reynion, dan boukou de reynion, nou gagn lokazion koze. E a okenn moman, nou pa'nn koz sa, nou kone, nou tann atraver lapres ki laport ouver, tou sa bann zafer la, me zame nou parti prenant, ke se swa Khushal, ke se swa mwa, ke se swa Véronique, ke se swa ninport ki. Se enn bann rezon ki nou demisione. Parski nou pa ti okouran, non, ni. Nou tande, nou kone. Mo ena boukou informasion, mwa. E Xavier kone ki mo mem, ena plis boukou informasion dan PMSD. Pli bien, pli boukou. E zot pa pou kapav deny sa ar mwa. Mwa, mo kone ki pe pase. Zot, zot kone ki pe pase. Lapopilasion kone ki pe pase. E so parti osi gagn drwa kone ki pe pase. Vwala seki mo ti ena pou dir. Bann parti sir le tiket, eski tiket ki available dan sa lalians la, donk, panse zot pran konsidera, eski ena ankor bann lezot parti, kouma dir, bann extra parlimanter, kouma anvi vinn rezwenn zot dan sa lalians avek Navin Ramgoolam, eski zot... Evidaman, normal. Be, toultan nou fer lapel ki pou kapav reyni zot tou pou amenn enn sanzman konstitisionel, ou nou bizin, nou tou ini, solider, res ansam. Donk, nou, nou finn pran ladesizion e nou finn et akeyi dan sa gran alians avek Travayis, avek MMM. Donk, nou, nou pe al delavan avek nou bann prinsip e, biensir, dan le zour a venir, zot pou trouv le modalite. Pou sov le pei. Wi. Enn parti pa forme dan de zour, enn logistik deryer, nou ekout enn interview kot ou dir ou finn survey ou bann mandan, survey mwa, si mo pa trouve ninport kouma de sela. Ti ena enn sertenn porsion ki al ver enn kreasion de nouvo parti, ki permet, se pa enn zafer ki dan de zour la, sa. Survey la, si ou al tcheke, li lor enn paz ki apel Vacoas-Phoenix Complete Group, ena plis ki 22 000 dimoun. Survey la inn fer samdi swar. Survey la inn fer samdi swar, kot bann dimoun finn met sa ladan. Mwa, mo finn pran konesans dimans lazourne, kan le PMSD kit lalians ale, kot Xavier Duval inform mwa ki li pe kit lalians la, li pe ale. Donk, lerla, biensir, mo pran konesans, mo gete ki sa survey la pe dir. Lindi, mo gete ki sa survey la pe dir. A plis de 97 % de zan, ale ou al tchek li, ou trouve li lor Facebook, inn dir ki vwala, Khushal Lobine, kom nou depite, nou pa le li kontigne avek sa. Li bizin pran enn pozision kler, parski lapopilasion morisienn ena boukou despwar lor lafason ki li pe pran lapolitik. Donk, mo finn pran le desizion ki sinpoz, me osi, mo finn pran an konsiderasion lademision de madam Véronique Leu-Govind, dimans. Mo finn pran konesans e sa finn tous mwa, parski mo finn get, ou finn get lalet. Mo, si mo finn avoy mo let, ou finn trouve ki ena ladan. Richard finn vini. Li pa ti enn desizion fasil. Donk, se pa enn zafer ki ou pe kalkile, nou finn enn pre-plan, se pa enn pran letan. Ou pe get tou sa bann banners ki'nn fer la. Se bann kamarad de bonn volonte. Tou seki la, pa'nn dormi pandan de zour, inn fer sa. Inn al met sa bann banner. Dan enn zour, bann dimoun ki finn ed nou, inn fer sa bann banners la inn vini. Ou fek trouve sa banners la, ou pe ankor pe asize la, 11 er 7, sa banners la inn vini. Donk, se pa enn zafer ki premedite, kalkile sa. Se enn zafer ki'nn vini avek leker, se ki'nn vini avek konviksion, inn vini par lapouse de sa vag de sinpati, dankourazman ki nou finn gagne avek nou, mo bann mandan, nou bann mandan, Véronique dan so landrwa, Richard dan so landrwa, Varenne dan so landrwa, Xavier Fotlou avek Julien dan so landrwa, Ruben, tou bann kamarad ki la. Donk, lerla nou finn reyni, nou finn reyni, nou finn koze. E yer nou salie Dokter Navin Ramgoolam e Paul Bérenger ki finn invit nou. Nou pa finn al demande, nou pa finn exiz enn rankont. Zot inn telefonn nou, zot finn demann nou, eski nou kapav gagn enn rankont ar zot. Nou'nn al dan larankont e nou, nou pran lapolitik diferaman. Nou pa finn ale pou al negosie tiket, koz tiket. Nou'nn koz lepei, nou finn koz nou kontribision e nou partisipasion dan miting 1er me. E lerla, le Dokter Navin Ramgoolam avek Paul Bérenger finn extrememan ere ki sa fason nou pran lapolitik la, li diferan, e nou finn konklir ki nou pou dan lalians, nou pou lor platform e nou pou al eleksion zeneral ansam. E an tan e lie, nou pou anons lapres le modalite e le gran santie ki nou pou met an plas. Eski ou dakor, eski ou pe atann bann demisioner de PMSD pou rezoinn ou parti? Non, non. Bon, kouma mo panse, ou'nn ekoute taler la ki nou'nn dir, e mo'nn dir, se nou desizion pou nou. Parski se pou sa mo pa ti dir personn, preske personn, zis bann dimoun ki konserne ki mo pe ale, ni personn, ni Serge, ni personn, parski sakenn, mo kone, mo krwar, ena so konviksion, sakenn ena so vizion. Si bann kamarad pe trouv zot, pe rekonet zot dan, pe anvi vinn dan mem semin ki nou, zot most welcome, me nou respekte sakenn so desizion. Nou pa la, nou sorti dan enn parti, savedir nou bizin pran tou dimoun, kraz parti la, me non, nou, se pa sa nou bi. Nou bi, se ki nou ena enn vizion, nou ena enn travay pou fer e nou panse la, nou pli lib pou fer travay ki nou anvi fer pou lepei. Eski Xavier Duval ti evok bann pwin de diskord, de negosiasion pou bann tiket de bann pos? Ou kone, mo pou dir ou enn zafer, nou fini koze, nou pe lans nou nouvo parti. Pou nou, le PMSD, sete enn experyans extraordiner. Nou pa la pou vinn dir ki tou pa ti bon. Nou finn gagn enn platform, nou finn gagn enn akey o sein di PMSD, kot nou finn kapav veikil nou bann konviksion, nou bann lide. Me mintnan, kifer ou retrouv nou la, kree sa nouvo parti la? Parski nou bann lide, nou bann fason de fer de lapolitik e nou konviksion, li pa pe rezwenn. Du jour au lendemain, nou trouv bann sanzman drastik, bann desizion antidemokratik, bann paramet de negosiasion ki personn napa kone, ki enn prezidan, enn vis-prezidan enn parti napa konn nanye. Donk nou pa retrouv nou dan sa fason de fer de lapolitik la. Donk Lil Moris merit mie. Donk fode pa ki, koumadir, nou montre nou ki, koumadir, nou enn gran defanser de lademokrasi, me nou pa pratik li dan nou lamezon. Donk, sa ki finn fer nou interpele e sa ki finn fer nou vinn de lavan, e avek le soutien masif du pep e tou bann kamarad de bonn volonte, nou finn kree e nou finn deside ki Nouvo Demokrat, nou pou okip enn plas dan lespas politik e demokratik du pei. Me sa ou pou bizin al dimann Misie Xavier Duval e Misie Mammad Khodabaccus. Mo'nn ekout Misie Mammad Khodabaccus, li dir an piblik ke Xavier Duval ti dir ki Khushal Lobine e Richard pa pe gagn tiket. Mo'nn al rod sa partou, lor social media, lor so kot piblikman Misie Duval inn dir sa, mo napa finn trouve. Me mwa, seki mo finn konstate, se ki dimans swar, nou ti laba, dan La Réunion, dimans swar. Dimans swar, Misie Xavier Duval finn montre nou so iPad, li finn dir nou, "Hein, misie, gete, mo'nn fini dakor wit tiket, mo'nn fini dir ki wit non pe gagne." Li mete nimero 1, Misie Patrice Armance pou gagn tiket. Nimero 4, Misie Adrien Duval pou gagn tiket. Nimero 12, Misie Richard Duval pou gagn tiket. Nimero 15, Misie Khushal Lobine pou gagn tiket. Nimero 16, Misie Kevin Tirvengadum pou gagn tiket. Nimero 17, Madam Manini Seerucksingh pou gagn tiket. Niven, sorry, hein, Niven Tirven, li nouvo, li sot Reform Party, mo krwar inn rantre. 2 mwa 28 zour. 2 mwa 28 zour. Niven Tirvengadum pou gagn tiket dan nimero 16. Nimero 17, Madam Manini Seerucksingh. Nimero 18, Misie Xavier-Luc Duval. E nimero 19, Madam Aurore Perraud. Li montre, dir, "Misie, gete, zot pe panse mo pe koz manti, lor, get lor mo iPad ena li la." Donk, mo pa kone kot Misie Mammad Khodabaccus inn al tir sa, li dir koumsa, kot piblikman Misie Duval finn dir ki nou pa pou gagn tiket, amwin ki li ena bann linformasion ki nou pa kone, ou amwin ki zot ena bann lintansion malefik pou fer kelke soz a la vey des élections ou Nomination Day. Donk sa, mo les zot a zot konsians. E Misie Mammad Khodabaccus, ankor enn fwa, li finn dir ki nou, nou pa finn exprim nou dan les instances du parti. Mo dir li, al lir mo let, lir let Véronique Leu-Govind, lir let Richard Duval, lir let Varen Andy. Varen Andy inn dir nou gagn rankont avek Misie Duval. Mo'nn dir, dan la réunion du samedi du 6 avril, mo finn exprim mwa. Madam Véronique Leu-Govind temwin, Richard Duval temwin. Mo finn exprim mwa tre fermeman la fason de fer o sein du PMSD. Kot bizin enn demokrasi, bizin enn respe, bizin enn kominikasion. Ou pa kapav, apre 4 an edmi, ou trouv Adrien Duval sorti, pe al negosie avek Dokter Ramgoolam, pe al lor radio. Bizin enn disiplinn dan enn parti. Enn prezidan, enn vis-prezidan. Mwa, mo ti portparol PMSD, ou pa kapav, ou pa met nou okouran, nou pa kone ki arive, ou aprann sa dan lapres. Donk, kan ou lev sa dan enn diskision, dan enn forum, me ou pa kapav mintnan vinn labet nwar. Donk, kot lademokrasi pou zot? Zis pou lapres, zis pou lagaleri, ou dir, mo enn gran demokrat, me selman a linteryer ou parti, ou pena lademokrasi. Donk, vwala laverite. Non, sa ou bizin get bann la. Nou, Nouvo Demokrat. Non, nou pena, non, nou, lopinion, se ke nou, Nouvo Demokrat, nou dan enn mouvans politik, kot nou an alians avek le Parti Travayis, le MMM, nou pe al eleksion zeneral ansam. Mintnan, mo swet PMSD bonn sans avek so parkour politik fitir, e listwar nous le dira. Donk la, nou pe koz li la, ou kapav ena boukou denial mode pou le moman, parski ki fer? Ou bizin gard les rangs du parti sere, parski ena boukou dimoun o sein mem du PMSD. Zot dir nou ki pe arive, zot kontakte nou, me selman nou pa inflians personn, nou. Sakenn lib de so swa, se sa lademokrasi. Me mo kapav dir ou, ninport ki aksion politik fitir ki pe vini, be, nou pou swiv, e nou pou vini, nou pou vinn dan konferans de pres, e lavenir nous le dira. Donk, enn kestion, Richard Duval, ki vinn PMSD depi so nesans, avek so papa. Touzour PMSD. Donk, azordi, avek PMSD, li rekrit bann nouvo dimoun. Eski ou panse sa bann nouvo dimoun la pou kapav et kandida dan kelke mwa? Ena bann dimoun inn arive 2 mwa, 27 zour, non? 28 zour. 28 zour. Kandida, me li toutafe posib, parski an politik, tout est possible, ou kone sa. Hein? Bann zafer sanze within seconds. Hein? Li sanze. Me si arive, wi, mo, sirman, bann la pou kandida, se zot, zot bizin gete. PMSD, li enn parti, bizin dir, li demokratik dan sa sans. Se get zot zafer. E touzour. Me se tre inportan sa, parski nou pa kapav gagn lager avek nou fami, e fode pa nou melanz lapolitik e bann valer familial, bann antant fami. Mo pa, zame mo fer sa mwa, e zame ou tann mwa pou al kritik Xavier Duval lor enn platform. Mo pa pou fer sa zame. Ni zame mo bann neve osi, parski mo gagn ledikasion konpletman diferan de zot. Zame ou pou tann mwa fer sa. Ah wi, wi, wi. Li inposib. Li inposib. Li inposib. Ok.